Hnub no peb txiv xyoob los hau ua ntawv na, lawv tseem tw tw xyoob na. Nyuam qhuav pib tw, tseem tw lawv me me. Kuv txiv lawv coj los hau tsis muaj, rov qab txiv cov no los hau dua. Peb puas muaj, yog mas tsis muaj ces tsis au li. Ces tshuav ib hnab tom no tsis tau nchuav na. Kuv poj na, kuv poj los los, kuv poj twb muaj 100 tawm xyoo na, kuv poj pais tsis tau kev os. Kuv poj ntoj rau kuv poj sab ceg sav, kuv poj twb mus tsis tau kev na. Laus laus thiab mus tsis tau kev mas swb mas txom nyem kawg nkaus li na. Na, pas tas peb muab phua tas, tw tas ces coj los hau tau ob lub kaub me me aiv no na. Lauj, tom no twb muaj npau los. Nws su xwb. Ib chim ces yog nws muaj muag ces tuaj muab npo, npo tas ces coj mus tsaug na. Tsim no ces muab hau tau na, hau tau muag muag lawm yuav coj pais tsaug tom no ho. Kub su li no na, ib chim coj pais tsaug li cas no mam li thaij dua rau nej saib os. Wb coj tuaj tsaug na, mas dej coob tiag tiag. Puas muaj av? No na, tshuav ib qho no.